Co tam, strykosz? Jo je elektrykosz. Co tam, strykosz? Jo je elektrykosz. Co tam, strykosz? Jo je elektrykosz. Co tam, ty je elektrykosz? Jo je elektrykosz. Jo je elektrykosz. Jo je elektrykosz.